Meraba, sayğı dostlar! Eñ acayip, eñ şeñ programmasınıñ vaqtı keldi, ATR telekanalında Yırla sazım kene de sizlernen beraberlikte. Asılında bugün bizim ustalarımız biraz şaqalaştı, ayttılar, acı sazım, tatlı sazım, men aytmağa isteyim, ziyadece belki de lezetli ve şeñ sazım olacaq. Çünki bugün bizde acayip musafir ve taqdim etmege isteyim, Elzara Batala bizlernen beraber. Endi unvanlarını aytmağa başlasaq, Ukrainada nam qazanğan artist, belli aşçı, em de yırcı, elbette. Hoş keldiñ, Elzara, Selâm aleyküm. yayınımızğa. Selâm aleyküm. Çoq-çoq sağ oluñız davet etkeniñ içün, Cemil bey, Ridvan ağa, bütün güzel, eñ güzel muzıkantlar bugün mında. Men bahtlım yırlamağa, çünki endi aş pişirmege bezdim. Mına böyle de ola eken. Asılında, Cemil ağa, işte, nasıl doğdı bu ğaye? Siz Elzaranen beraber çalıştıñız bu Biz yönelişte. çoqtan istedik Elzaranı davet etmeye, lâkin imkân olmadı. Ridvan bey, bilesiñ, o... Aşhanede iş çoq. Elbet, aşhanede iş çoq. Sizde de anda tübde. Musafirler çoq. Elbet, ondan da ğayrı, añlağanıma köre, Elzara sıq-sıq Kiyev şeerine bara. İşte, niayet, qısmet oldı ve bugün, inşallah, Elzara bir, Elzara bir qaç tane yır bizde yırlacaq. Ve nasıl yırlar bu olacaq, böyle, umumen Eñ evelâ, eñ birinciden biz aldıq çöl şivesinde, çünki Ridvan bey, sen yahşı bilesiñ, bir qaç yıl evel men ve Daver Osmanov Biz çıqardıq bir kitapnı, Qırımnıñ çöl yırları. Ve anda bir qaç tane yırlar bar ve olarnıñ arasında daa icra etilmegen yır bar. Böyle yırlar olacaq bugün? E, elbet. Birinci yır, Menim ulum Batır. Daa yırlanmağan. Çöl şivesinde. Ondan da ğayrı biz bir kere onı yazmadıq. Ne televizor vastasınen, ne radio vastasınen. Bugün, öyle de mümkün aytmağa, premyera olacaq. İşte Elzara özü belki de çöl taraflarından degildir, lâkin oğlu Batır, lâkin, lâkin oğlu Batırdır kerçekten de. Elzara, Cemil ağa ayttı, Elzara Kiyevde çoq ola. Kiyevde şimdi, demek, esas vaqıt keçe, esas yaşayış. Ukrainada yürem anda-mında, çünki anda oğlum oquy şimdi, anam anda, anda da iş bar, kontsertler. Onıñ içün Qırım ve Kiyev. Arasında, yollar arasında. Yaşayım, evet. Anda-mında. Ve, qıymetli dostlar, işte, endi siz Elzaranı ATR telekanalını seyretip pek yahşı bilesiz. Bugün endi biz biraz, endi atta unuttıq, mümkün aytmağa, ne vaqıt yırlaydı Elza. Anda musafirler yırlay. Asılında, Elza, kimerde musafirler yırlağanda. Men de unutmağa başladım. Öyle, bilmeyim, öyle istek peyda olamı olarnen beraber yırlamağa anda Acı Biberde? Ebet, çünki pek güzel musafirler bar, epsileri menim dostlarım. Onıñ içün biz şaqa etemiz, aş pişiremiz, yırlaymız, oynaymız, böyle işte. Amma muzıka ATRde eñ güzel program bu Yırla sazım. Bir-birimizni maqtadıq işte endi. Endi keliñiz keçeyik. Birinci yır Menim ulum Batır, doğru aytqanda, e? Doğru. Çöl şivesinde icra etecek Elzara Batalova. Buyurıñız. Menim oğlum. Sayğı dostlar, devam etemiz yayınımıznı ve şunı qayd etmege isteyim, böyle efsaneviy imkân bar mende, bunıñ episini canlı şekilde diñlemege ve doğrusını aytqanda, öyle canlı oldı ki, men az qaldım mına yuqlap qalmağa, bu ayneni, e, doğrumı? Elbet. Ve böyle Elzara candan onı icra etti ve kerçekten de mında operatorlar bile başladılar azçıq yuqlamağa. İşte, körüne ki, candan icra etilgen şey birden yürekke ura. Elzara, asılında mına menim ulum Batır, endi oğlanlar aqqında aytsaq, Girey ğaliba oğluñız. E, doğru. Batır, elbette, kerçekten. Batır, Ve, büyük, 14 yaşında endi 14 endi, yaşında. İşte, Girey baqadır yayınlarnı, e, Acı Biber ATR telekanalını. Baqa, baqa. Ve mına 14 yaşında bala neni ziyadece seve o baqmağa mına ATRde? Endi Acı Biberden ğayrı, elbette. Acı Biber baqmay. Baqmay. Ananı baqmay. O seve Meydan FM seve, Saba RT seve, film, episi, episi baqa tekaranca. Yayında aytamı mına, ana men bunı isteyim, böyle şeylernen oğraşam, bilmem, böyle zenaat saylamağa isteyim. Endi tüşünemi, işte, kim ola? Yoq, bilmeyim, ne içün, men endi 14 yaşta endi çalıştım. E, basa gut, er kes bile edi Elzara Batalova. O, o da bilmey ne yapacaq, amma Alla yardım etecek, men bilesem. Alla yolunı kösterecek oğa. İşte, bir arzular bardır, elbette. Ya mına böyle ayneniler yırlamağa kerek olamı? Şimdi endi yoq, Yoq. o endi o. Büyük, e. E. Endi o özü yırlar kerek olsa. A, küçük olğanda men yırladım. Aha. Ya anañız sizge yırlay edimi? Yoq. Yoq. Ha, Elzara çalışa edi, Mende kerekmey şimdi edi yırlamaq. muzıkanı diñlemeyler evde. Bezler menden endi. Aha. Men er kün şarkı söyleyim evde. Bu bir, siz añlaysız ne men aytam, e? Elbet. Raatlıq yoq. Ya, raatlıq yoq. Ya eñ sevimli yır barmı, Elzara? Eñ sevimli. Yoq, yoq. Men epsilerini sevem, şarkılarnı, türkülarnı. Birinci edi qırımtatar, men sekiz yaşında, Mına selâm aleyküm. Men onı pek sevdim. Ondan soñ dağlarda, kiçkene, ketti. Ve bugün dağlar mevzusı bizde kene olacaq. E, devam etecek, doğrusını aytqanda. Dağlarnıñ yolları, e. Cemil ağa, siz beraber sayladıñız bu E, beraber sayladıq. Bir qaç tane yır men kösterdim Elzara hanımğa. O da seçti, istedi tamam bu yırnı icra etmege. Aslında bu yır pek populâr milletimizde ve bir qaç variantlar bar. Caz tarzında bile onı, bu yırnı icra eteler. Bugün bizde böyle, işte, temel bir variantı E, biz tırıştıq, ebet, halq tarzında onı icra etmege. Çoq isteyim sağ oluñız demege, çünki halq yırı pek ağır maña. Men estrada, populârnıy muzıka yırlağannı, mında pek çoq nüansler, pek bu melizmatik, pek bir ağır şey, amma kerek bilmege. Amma menimce pek dülber çıqa Elzara icra etkeni. E, men de öyle tüşünem, elbet. Amma men tak ögrenem işte, birinci kere. Yoq, güzel, güzel. Yavaş-yavaş episi pop yırcılar halq muzıkanen oğraşsalar, menimce pek yahşı olur edi ve daa yüksek basamağa olarnıñ icatları köterilirdi. Ve bu şübesizdir. Eger birinci yırda biz az qaldıq yuqlap qalmağa, men eminim, şimdi biz dağlarnıñ eñ yüksek noqtalarına, töpelerine çıqarmız, bu şübesizdir, çünki icra etecek Elzara Batalova. Dağların yolları. Yırla sazım ATR telekanalınıñ efirinde, qıymetli dostlar, biz yayınımıznı devam etemiz ve kerçekten de yüksek-yüksek dağlarğa çıqıp keldik. Ve men soramağa isteyim, Elzara, mına asılında bundan evel aytqan ediñ, işte, estrada yırlarını ziyadece yırlaysıñ, lâkin bunıñnen beraber men bilem, Çeşit tillerde aynı yırlay. Tek qırımtatar tilinde degil, diger tillerde de bar yırlar. Ebet, men bel, men belesem, bütün artistler bu vizit kart özüni halqını, ükümeti. Onıñ içün er yerge barğanda, Amerikada, Polşa, Türkiyede, o, qırımtatar, rusça, inglizce ve türkçe de şarkıları bar. Doğrumı ayttım? Elbette. Nasıl, nasıl, nasıl ülkege kelseñ, demek o yerde bekleyler artistten aynı o, olarnıñ tuvğan tilinde bir de bir yır. Onıñ içün özüni yüksek kerek tutmağa, sanada da, yaşayışta da, çünki episi baqalar, bile, nasılsıñ. Ne olacaq? Ve saña baqıp bütün halqını bileler, Abulenda halqı. Ve Elzara, endi eger icadiy planlarnı alsaq, mına, nasıl planlar bar, bilmeyim, bir kontsertmi ya da Tek Alla bile. Sen bilesiñ, meni yaşayış meni ögrendi, bir planlarnı aytmağa kerekmey, çünki tek Alla añlay ve bile ne olacaq yarın. Onıñ içün planları bugün bayram bilen yaptıq, sizge, bizge, epsilerge. Pek güzel. Men belesem, eñ büyük bayram seyircilerimizge olğandır. Amma bu da episi degil. Ögümizde daa bir yır bar. Endi Elzar ayttı, çeşit tillerde yırlar. Biz mahsus bir türk yırını seçtik. İndim Yarem bağçasına. Türkiyede bu yırnı pek yahşı bileler ve bir qaç tane variantlar bile bar. Biz Aynı bu variantnı seçtik. Nege esaslanıp, Cemile ağa, Elzarağa kelişken? Nege esaslanıp, eñ birinciden, türkü pek güzel. Şeñ. Şeñ. Ekinci taraftan, işte, ölçüsi pek meraqlı, on sekizlik. Balaban. Ve üçünci sebep, işte, çalğıcılar begendiler bu türküni. Men eminim, şimdi seyirciler de begener. İşte, er şey meraqlı olğan soñ, türküniñ özü de meraqlı olur. Daa güzeli, eñ meraqlı bir artist onı icra etse. Demek, Elzara Batalovanıñ icrasında İndim yarem bağçasına. İndim yarem bağçasına, Gül dibinde gül. Kerçekten de pek meraqlı yır oldı. İşte, yarem bağçaları böyle oladır. Endi biz bilemiz, nasıl ola olar. Şeñ, güzel ve on sekizlik ölçüsi ola eken. Men neni qayd etmege isteyim, işte, Elzara bugün ayttı, seyircilerge yahşı keyfler bağışlarım dep. Daa doğrusını aytmadı, biz bunı ümüt ettik ve öyle de oldı. Endi seyirciler özleri qıymet keserler yayınımıznı seyir etkende. Yayınımıznıñ soñunda ise bizde bir instrumental kompozitsiya olacaq, Oyun avası. Cemil ağa, mende öyle yazılğan. Doğru, Ridvan bey, Nasıl oyun? o oyun. Milletimizde pek çoq oyunlar bar. Eñ esas, elbette, bizde eñ birincide ne aqılğa kele, aqraba qaytarma, tım-tım. Yavluq oyunı, qızlar oyunı, aqay avaları ve ilâhre. Biz tüşündik ve mahsus daa bir oyun aldıq. Aslında er teleyayında niyetlendik yañı-yañı eserlernen seyircilerimizni tanış etmege. Ve bugün biz aldıq türk oyunlarından birini. Bu uşaq oyun avası. Türkiyede pek çoq oyunlar bar, olarnıñ arasında, elbette, eñ birinciden qoron, o bizde qoran aytalar, Türkiyede, Qaradenizde qoron aytalar. Qoron bar, zeybek, biz bir qaç yıl teleyayın evel pek meraqlı bir zeybekni icra ettik ve seyircilerimiz pek sıcaq qabul Ettiler bu oyunı. Bugün ise bizde uşaq oyun avası olacaq. Bu aqqında, bu oyun aqqında ne mümkün aytma. Ölçüsi pek meraqlı. Qırımtatar muzıkamızda pek sıq-sıq, aksine, pek sıq-sıq rastkele bu ölçü, doquz sekizlik. Endi seyircilerimizde imkân olur oynamağa şimdi, eger isteseler, elbette, oyun avası olğan soñra. Elzara hanımğa büyükten-büyük teşekkürler bildiremiz. Sağ oluñız. Kelgeniñiz içün ve ümüt etemiz, ilerideki yayınlarımızda Elzara da iştirak eter, şübesiz. Bugün biraz mikst oldı. Biz teleyayını başlağanda, Ridvan bey, sen nasıl ayttıñ, acı. Tatlı biber, ay, sazım. Acı, tatlı. Ha, mikst oldı. Evet. Acı biber ve yırla sazım. Evet. İşte, acı biber ve yırla sazım qoşulsa, demek, eñ büyük neticelerge erişmege mümkün ve bu şübesizdir. Daa bundan, bunıñ üstüne seyircilerimiz de biznen beraber olsa, men bellesem, bundan da qıymetli şey yoqtır. Daa bir kere Elzarağa teşekkürler bildirem siziñ adıñızdan, qıymetli dostlar. Çoq sağ oluñız, sayğılı teleseyirciler. Yırla sazım baqıñız. Men sizlerni pek-pek sevem. Bahtlı oluñız. Siziñ Elzara. Acı biberni de baqıñız, men bunı aytayım. Ve eñ esası ATR telekanalı ile oluñız. Yayınımıznıñ soñunda endi Cemil ağa aytqanı kibi, uşaq oyun avası.